Bir korku düşünün. Aslında hepimizin ortak korkusu olan ve hepimizin arada sırada yaşadığı o iğrenç korku. Evet, rüyalardan bahsediyorum. Hem de kabuslardan. Kim bilir kaçımız gece aniden uçurumdan düşme hissiyle yatağından zıplamıştır. Peki size kabuslarınızda yaşayan ve size en kötü işkenceleri kabuslarınızda yapan birinden bahsetsem hem de rüyalardaki çektiğiniz acıların iki katı gerçekte de yaşadığınızı, hatta öldüğünüzü. Tam olarak ondan bahsediyorum. Freddy Krueger. Filmde Freddy Krueger bir zamanlar kasabada çocuk katili olarak bilinen biriydi. Ancak kasabanın öfkeli ebeveynleri onu diri diri yakarak öldürdüler. Fakat Freddy ölümünden sonra bile tamamen yok olmadı. Freddy rüyalar aleminde geri döndü ve gençleri kabuslarında avlamaya başladı. Rüyalarda öldürülenler gerçek dünyada da ölü bulundu. İşte kısaca özetlersek Elm Sokağı Kabusu filminin konusu budur. Ana karakterimiz Nancy Thompson ve arkadaşları kabuslarında Freddy'yi gördükten sonra ölümcül bir tehlikeyle karşı karşıya kalırlar. Nancy rüyaları ile gerçeklik arasındaki bağlantıyı keşfederek Freddy Krueger'ın gerçekte kim olduğunu anlamaya çalışır ve hayatta kalabilmek için bir çözüm bulmak zorundadır. Freddy rüyalarda güçlüdür ama gerçek dünyaya çekildiğinde güçsüzleşir. Bu farkındalık Nancy'nin Freddy ile son bir yüzleşme yapmasına olanak sağlar. Film rüyalardan çıkamama, bilinçaltı korkularla yüzleşme ve nesilden nesile aktarılan günahların bedelini ödeme gibi psikolojik temalarla izleyiciyi korkutmanın ötesinde düşündürmeye de zorlar. Freddy'nin sadece fiziksel değil, zihinsel ve psikolojik bir tehdit olması filmi unutulmaz kılar. Hadi o zaman filmin çekim sürecinde neler olmuş onlara bir bakalım. Şöyle buyur. Bir kült film olan bu filmi ben çok beğenmiştim. Uyarıyorum sakın uyuyakalma. Yoksa Freddy gelir. Freddy Krueger karakteri yönetmen Wes Craven'ın çocukluk travmasından esinlenilmiştir. Craven çocukken penceresinden baktığında şapkalı ve tuhaf görünümlü bir adamın ona baktığını fark etmiş ve bu olay Freddy'nin görünümüne ilham vermiştir. Freddy Krueger'ın adı Wes Craven'ın çocukluk dönemindeki bir zorbadaki etkilenmeden gelir. Craven okul yıllarında kendisini sürekli taciz eden bir öğrenciden çok etkilenmişti ve bu kişiyi unutulmaz bir karakter yaratmak için ilham kaynağı olarak kullandı. O öğrencinin adı Fred Krueger'dı. Craven hem ismi hem de kişilik özelliklerini kabus karakteri olarak filme yansıttı. Ayrıca Craven 1970'lerde gazetede okuduğu bazı haberlerden etkilenmişti. Haberler Uzak Doğu'dan Amerika'ya göç eden bir grup gençte görülen ve uykularında açıklanamayan ölümlere neden olan gizemli bir durumu anlatıyordu. Bu gençler uykularında gördükleri korkunç kabuslardan kurtulmak için uyanık kalmaya çalışıyorlardı. Bu hikaye Freddy'nin rüyalar aracılığıyla insanları öldürme konseptinin temeli olmuştur. Bu olaya tekrar dönüş yapacağım. İlk konsept geliştirme aşamalarında Wes Craven, Freddy Krueger karakterini tamamen farklı bir şekilde tasarlamayı düşündü. Craven'ın orijinal fikirlerinden biri Freddy'yi bir Noel Baba katili olarak resmetmekti. Ancak bu fikir çok saçma ve korkutucudan uzak geldiği için
kısa süre sonra terk edildi. Freddy'nin korkunç bir rüya karakteri olma fikri daha cazip ve etkili bulundu. Freddy Krueger'ın ünlü kırmızı ve yeşil çizgili kazağı aslında bir psikolojik etkiden ilham almıştı. Wes Craven araştırmaları sonucunda bu iki rengin yan yana kullanıldığında insan gözüne rahatsızlık verdiğini keşfetmiş ve bu rahatsızlık hissini karakterin ürkütücü havasına katkı sağlamak için kullanmıştır. Freddy Krueger'ı canlandıran Robert Englund karakteri ikonik kılmak için büyük bir çaba sarf etti. Englund, Freddy'nin karakterine ürkütücü bir hava katmak için her zaman kambur durmaya çalıştı ve karakterin kendine has yürüyüşünü bu şekilde yarattı. Freddy'nin korkutucu yanık yüz makyajı her çekimden önce yaklaşık 3 saat sürüyordu. Makine ve protezler 1980'lerin başındaki özel efektlerle yapıldığı için bu süreç çok zahmetliydi. Freddy Krueger'ın yanık yüzü aslında o dönem ünlü olan bir pizza çeşidinden esinlenilmişti. Maket tasarımcısı David Miller, Freddy'nin yüzünü tasarlarken sık sık pizza yediğini ve Freddy'nin yanık görünümünü pizza dilimindeki erimiş peynir ve malzemelere benzettiğini dile getirmiştir. Bu pizza benzeri yüz, Freddy'nin çarpık ve korkunç görünümüne ilham verdi. Freddy'nin yanık yüzü için kullanılan protez makyajlar uzun çekim günlerinde bozulmaya başladı. Robert Englund'un yüzüne uygulanan bu protezler uzun saatler boyunca sıcağa maruz kaldıkça erimeye başladı. Bunun sonucunda makyaj ekibi Freddy'nin bozulmuş, deforme olmuş yüzü için sürekli olarak müdahale etmek zorunda kaldı. Ancak bu süreç Freddy'nin daha korkutucu görünmesine katkıda bulundu. Çekim sırasında Freddy'nin makyajlı hali o kadar korkutucuydu ki Robert Englund set arasında makyajını çıkarmadığında ekip üyelerini ve hatta bazı oyuncuları ciddi şekilde korkutuyordu. Özellikle gece çekimlerinde karanlık koridorlarda karşılarına çıkan Englund, Freddy görünümüyle aniden belirince insanlar istemsizce çığlık atıyordu. Elm Sokağı Kabusu'nun ikonik açılış sahnesinde Freddy'nin bıçaklı eldiveni yapılırken gösterilen sahneler aslında Wes Craven'ın set dışında çektiği görüntülerdir. Yapımcı Robert Shine, Freddy'nin eldivenini hazırlayan sahneyi çekmek için kendi ellerini kullanmıştı. Eldiven yapımındaki tüm sahneler Craven'ın garajında ve oldukça düşük bütçeyle çekildi. Freddy'nin açılış sahnesinde kullandığı eldivenin bıçaklarının ilk olarak keskinleştirildiği ve eldiveni hazırladığı sahne aslında filmin son çekilen sahnelerindendi. Yapımın düşük bütçesi nedeniyle bazı önemli sahneler çok sonradan çekilebildi ve filmin tam kurgusuna eklenmesi zaman aldı. Bu sahne filmin genel atmosferine katkı sağlayan güçlü bir açılış olduğu için sonradan eklenmiş olmasına rağmen etkileyiciliği arttı. Freddy'nin eldivenindeki pençeler Wes Craven'ın ilginç bir gözleminden kaynaklanmıştır. Craven, kedi tırnaklarının sessiz ve ani bir şekilde keskin saldırılar gerçekleştirme yetisini fark etti. Bunu daha korkutucu hale getirmek için bıçakları Freddy'nin eldivenine monte etti. Freddy'nin pençeleri bu yüzden sessizce ve beklenmedik bir şekilde saldırıyor. Bu da korkutucu bir etki yaratıyordu. Robert Englund, Freddy'nin bıçaklı eldivenini ilk taktığında kontrol etmekte zorlandı. İlk birkaç denemede istemeden sete ve ekibin bazı üyelerine küçük kesikler attı. Bu yüzden gerçek metal pençeli eldiven sadece belirli sahnelerde kullanıldı ve daha sonra sahte, tehlikesiz bir versiyonu yapıldı.
Ayrıca Freddy'nin metal pençelerini kullanan sahneler için özel efekt ekipleri farklı versiyonlar oluşturdu. Bazıları gerçek, bazıları ise sadece görünüş olarak korkutucu olan plastik pençelerdi. Freddy Krueger'ın ikonik metal pençeleri başlarda sadece eldivenle sınırlı değildi. Craven, Freddy'nin parmaklarının aslında canlı bir şekilde yılan gibi hareket etmesini ve pençelerinin parmaklarının yerine geçmesini planlamıştı. Ancak bu fikir hem maliyetli hem de teknik olarak zorlayıcı olduğu için daha basit bir metal eldiven tasarımına karar verildi. Freddy'nin pençelerinin sesleri normalde duyulandan farklı olarak kaydedilmiş bir bıçak ve çelik sandalyenin sürtünme sesiyle elde edilmişti. Bu ses rahatsız edici bir ton yaratmak için bilinçli olarak seçilmişti. Çünkü izleyicilere adeta tırnakların tahta üzerinde sürtme sesi gibi rahatsız edici bir his vermektedir. Çekimler sırasında bazı ekip üyeleri gerçekten Freddy Krueger hakkında kabuslar görmeye başladılar. Bu durum set ortamının gerginliğinden ve filmde kullanılan ürpertici atmosferden kaynaklanıyordu. Freddy'nin tasarımı, efektler ve çekimlerin yarattığı karanlık hava bazı çalışanların psikolojik olarak etkilenmesine neden oldu. Elm Sokağı Kabusu, ünlü aktör Johnny Depp'in sinemadaki ilk rolüdür. Depp, Nancy'nin erkek arkadaşı Glenn Lance rolünü canlandırdı. İlginç olansa Depp'in bu role seçilmesinde Wes Craven'ın kızı etkili olmuştur. Craven, Johnny Depp'i ilk başta düşünmemişti. Ancak kızı Johnny Depp'in fotoğrafını çok çekici bulmuş ve babasına onu seçmesini önermişti. Freddy Krueger rolü ilk başta ünlü İngiliz oyuncu David Warner için düşünülmüştü. Warner, The Omen ve Time Bandits gibi yapımlarda tanınmış bir oyuncuydu ve Freddy karakteri için ideal olarak görülmüştü. Ancak Warner, program çakışmaları nedeniyle projeden ayrılmak zorunda kaldı ve sonunda rol Robert Englund'a verildi. Englund, Freddy karakterini ölümsüz bir korku ikonu haline getirdi. Filmde kullanılan pratik efektler dönemin teknolojisine göre oldukça yaratıcıydı. Özellikle Glenn karakterinin ölüm sahnesi, yani yatağın içine çekilerek öldürülmesi oldukça ikonik hale geldi. Bu sahnede yatağın altına dev bir su tankı yerleştirildi ve üzerine 500 galon kırmızı su, yani kanı simüle etmek için döküldü. Sahnenin çekimi sırasında kameranın yanlış yerleştirilmesi sonucu suyun akışı kontrolden çıktı ve sette büyük bir kaos yaşandı. Ancak bu kaotik görünüm sahnenin korkutucu etkisini arttırdı. Rüya ile gerçeklik arasındaki sınırın belirsiz olduğu sahneler bilinçli olarak yaratıldı. Wes Craven izleyicilerin rüya ve gerçek arasında kaybolmasını istiyordu. Filmde Nancy'nin okulda uyuduğu ve Freddy'nin peşine düştüğü sahnede kapıdan çıkarken koridordaki tüm öğrencilerin Freddy'nin tipik kırmızı yeşil kazağını giymesi buna örnektir. Bu tür sahneler izleyiciyi gerçeklikten uzaklaştırmak için tasarlandı. Freddy'nin ilk görünüşü Nancy'nin rüyasında Freddy'nin uzun kollarla bir sokakta yürüdüğü sahnedir. Bu sahne Freddy'nin doğaüstü gücünü göstermek amacıyla özel bir teknik kullanarak çekildi. Freddy'nin kollarını uzatmak için iki dublör setin dışında uzun metal direkleri tutuyordu ve bu direkler Freddy'nin kollarını uzatılmış gibi gösteriyordu. Bu yaratıcı yöntem sayesinde o dönemin efektlerine göre oldukça korkutucu ve etkileyici bir sahne elde edildi. Freddy'nin duvardan çıktığı sahnede oldukça yaratıcı bir yöntemle çekildi. Aslında bu sahnede Freddy'nin göründüğü duvar lateks bir malzeme ile kaplıydı ve bu malzemenin gerilmesiyle Freddy'nin silüeti gerçekçi bir şekilde görünmüştü.
İlk başlarda Freddy Krueger karakteri daha az korkunç, biraz daha esprili bir şekilde düşünülmüştü. Ancak Wes Craven, Freddy'nin karanlık bir figür olması gerektiğini düşünerek bu komik unsurları geri plana çekti. Freddy'nin hafif espri anlayışı serinin devam filmlerinde geri döndü, ancak ilk filmdeki ağır ve ciddi ton korunmuştu. Freddy Krueger, korku sinemasının en unutulmaz kötü karakterlerinden biri haline geldi. Ancak ilk filmde diyalogları oldukça azdı. Wes Craven, Freddy'yi ilk başta çok daha sessiz ve karanlık bir figür olarak tasarlamıştı. Karakterin daha fazla konuşmaya başlaması serinin sonraki filmlerinde gerçekleşti. Elm Sokağı Kabusu, film stüdyosu New Line Sinema için hayat kurtarıcı bir yapım oldu. Stüdyo, filmden önce ciddi finansal sıkıntılar içindeydi ve başarısızlık durumunda iflas riskiyle karşı karşıyaydı. Bu nedenle stüdyo Elm Sokağı Kabusuna şirketi kurtaran film anlamında The House That Freddy Built lakabını taktı. Film büyük başarı kazanınca stüdyo ayakta kalmayı başardı ve New Line Sinema daha sonra Yüzüklerin Efendisi gibi devasa yapımlarla da tanınır hale geldi. Filmde yer alan uykusuzluk ve yorgunluk sahneleri aslında gerçekti. Oyuncular, özellikle de Nancy rolünü oynayan kız, yoğun çekim programı nedeniyle film süresince çok az uyuyordu. Uykusuzluğun gerçek fiziksel etkileri sahnelere yansımıştı ve oyuncular karakterlerin yaşadığı gerginliği kendi vücutlarında hissettiler. Filmin sonundaki Nancy'nin annesinin kapıdan çekilip sürüklendiği sahne aslında son dakikada eklenmiştir. Wes Craven filmin sonunda Freddy'nin tamamen yok olmasını ve kabusun sona ermesini istemişti. Ancak yapımcı Robert Shaye, Freddy'nin geri dönebileceğini göstermek için daha açık uçlu bir son istedi. Bu yüzden final sahnesinde Nancy'nin annesinin Freddy tarafından çekildiği o son dakikada eklenmiş sahneyle bitti. Bu durum devam filmlerine olan kapıyı araladı. Şimdi bu filmin gerçek olaylarla nasıl bir bağlantısı var bakalım. Sakin ol. Uyumadığın sürece sorun yok. Olaylar 1970'lerin sonu ile 1980'lerin başında özellikle Güneydoğu Asya'dan gelen Hmong mültecileri arasında yaşandı. Bu mülteciler Vietnam Savaşı sonrasında Amerika'ya yerleşen ve ardından bir dizi garip ve trajik ölümle karşı karşıya kalan insanlardan oluşuyordu. Bu vakalar ani gece ölüm sendromu olarak adlandırıldı ve esasen sağlıklı genç erkeklerin uykularında ölmelerini içeriyordu. Hmong etnik grubu Güneydoğu Asya'da Laos, Vietnam ve Kamboçya gibi bölgelerde yaşayan bir halktır. Bu topluluktan Amerika'ya göç eden genç erkeklerin kabuslar gördükten sonra uykularında sebepsizce öldükleri rapor edildi. Bu ölümler tıbbi açıdan açıklanamamıştı ve insanlar bu durumu göçmenlerin ruhani ve kültürel inançlarına dayandırdı. 1977 ile 1981 yılları arasında Amerika'da bu sendromdan dolayı yaklaşık 117 Hmong erkeğinin öldüğü bildirildi. Bu vakaların çoğunda kurbanlar ölmeden önce ailelerine korkunç kabuslar gördüklerini anlatmışlardı. Ölenlerin büyük kısmı sağlıklı ve genç insanlardı. Ancak sebebi belirlenemeyen bir şekilde uykularında ölmüşlerdi. Göçmenlerin Vietnam Savaşı'ndan sonra Amerika'ya yerleşmeleri, dil engelleri, kültürel farklılıklar ve yaşadıkları travmatik deneyimler nedeniyle psikolojik stres altında oldukları düşünülmektedir. Bu korku onların bilinçaltını etkileyerek kabuslarının gerçek hayata yansıdığı düşünülmüştür. Bir başka ilginç detay, Hmong halkı arasında evlerinde ya da aile ortamında uzun süre bulunmayanların kötü ruhların hedefi olabileceğine inanılmasıydı.
Amerika'ya göç eden birçok Hmong genci köklerinden ve geleneklerinden kopmanın ruhani anlamda tehlikeli olabileceğini düşünmüş olabilirler. Tıbbi açıdan bakıldığında bazı doktorlar bu olayların Brugama sendromu gibi genetik kalp rahatsızlıklarından kaynaklandığını öne sürdü. Brugama sendromu genellikle Asya kökenli erkeklerde daha sık görülür ve aniden kalp durmasına yol açabilir. Ancak bu teorinin de her vakayı açıklayamadığı görülmüştür. 1980'lerin başında Amerika'ya yeni göç etmiş bir Hmong aile, oğlu Lee'nin garip bir şekilde davranmaya başladığını fark etti. Lee 20'li yaşlarının başındaydı. Sağlıklı ve güçlü bir gençti. Ancak birkaç hafta boyunca sürekli olarak aynı kabusu görmeye başladı. Kabusunda karanlık bir varlık tarafından takip ediliyordu. Bu varlık yüzü olmayan ama güçlü bir kötülük yayan bir figürdü. Lee her gece bu varlığın ona yaklaştığını hissediyor ve uyanmadan önce büyük bir korku içinde kalıyordu. Lee'nin ailesi onun bu kabuslar nedeniyle geceleri uyumakta zorlandığını fark etti ve ona yardım etmeye çalıştılar. Ancak Lee kabuslarını kimseye tam olarak anlatmak istemiyor, sanki bir şeyden korkuyor gibiydi. Bir noktada kabusunun gerçek olabileceğinden korkmaya başladı ve uykuda öleceğine inanıyordu. Lee birkaç gece boyunca hiç uyumamaya karar verdi. Kahve içiyor, kendisini sürekli meşgul edecek şeyler bulmaya çalışıyordu. Gözlerini kapattığı anda o karanlık varlığın geri geleceğinden emindi. Uykuya direnerek bir süre başardı. Ancak sonunda yorgun düştü ve gözlerini kapattı. O gece ailesi büyük bir çığlıkla uyandı. Lee yatağında şiddetli bir şekilde kıvranarak ölmüştü. O geceyi uyanık geçirmeye kararlı olmasına rağmen vücudu buna dayanamadı. Ailesi oğullarının ölümünü kabuslarındaki varlıkla ilişkilendirdi. Tıbbi incelemelerde ölüm nedeni tespit edilemedi. Kalbi duruvermişti. Bu olay bölgedeki Hmong halkı arasında hızla yayıldı ve birçok kişi kötü ruhların gençlerin peşine düştüğüne inanmaya başladı. Bir halk efsanesi gibi anlatılmaya başlandığında Lee'nin hikayesi ani gece ölüm sendromu ile özdeşleşen en korkunç vakalardan biri oldu. Wes Craven'da Elm Sokağı Kabusu filminde bu tür hikayelere benzer bir tema kullandı. Filmde Freddy Krueger'ın insanları rüyalarında öldürmesi, bu tür gerçek hayatta yaşanan ölümcül kabusların sinemasal bir yorumu oldu. Eyvah, uyudun mu? O zaman bu tekerlemeyi gel hep birlikte tekrar edelim. Ben Kapital Burak. 1-2 Freddy senin için geldi. 3-4 kapını sıkı sıkı ört. 5-6 yakala haçını. 7-8 yatağa geç gireriz. 9-10 artık uykuya son.